Assalaamu aleykum, n baadiŋ Gambiyanoolu. Ŋa ali bee kontoŋ. Biriŋ kaatoŋ fo koyina baa kara fuloo bee, kontondiroo be ali bee. Lamin Jawara Fans Club, ŋa ali fanaŋ kontoŋ. Busumbala 100% UDP, ŋa ali kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, n si duŋ kacaa kono, miŋ keta bankoo la kacaa ti, n bee denta bankoo miŋ na, moo moo si i la domandiŋo fayi jee, i ye a je ɲaamiŋ, i ye a fo wo ɲaama. Yoo, komiŋ Gambia na ambassador miŋ ye a loŋ a be Amerika nuŋ, yoo, a naata baŋ, i ye a poison, i ye a faa, bari i be kuwolu miŋ fo kaŋ jee, wo le mu i be a niŋ kuuraŋo dundi kaŋ ɲoo kono, i ko coronavirus kuwo. I be wolu domandiŋo fo kaŋ naŋ jee. Komi i lafita kuwolu samba la karatantaŋ doolu la. Bari i ko infection o, wo le ye a faa, bari muŋ na infection mu, i taata a dendeŋ ne a si ke noo coronavirus le mu. Bari kuwo ɲiŋ i ye a samba mansakundaa la karoolu la saayiŋ. Wo le ɲaŋ na finti la i ye a dantee bankudiŋo ne. Bari hani bii, i be deeraa to. Bari kibaarindiŋolu be finti kaŋ, i be a dendi kaŋ naŋ coronavirus kuwolu la. Nduŋ wo le maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo le maŋ ɲaŋ na ka ke bankoo kaŋ. I be a dendi kaŋ coronavirus kuwolu la. A balafaa warata baake. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Gambia. Alamaa Ala ye m maakoyi. Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, ali katoo bee ke, ali ye wuli. Ali ye Dawda Fadera la ɲiŋ saayaa kuwo taa, ali ye a fintindi naŋ bankudiŋolu ye miŋ be seneyaariŋ. Ali finti Dawda Fadera la ɲiŋ saayaa, ali ye a kuwo seneyandi naŋ bankudiŋolu ye. A be kummaa la baake. A be kummaa la baake. Ali ye a kumoo taa, ali ye kumakaŋo seneyandi naŋ bankudiŋolu ye. Gambia. M bee le denta a la de. Ali n kana ɲoo domorindi ka ɲoo faa. Ali bi naa kalabanteyaa dundi la wo kono ka a fo ko coronavirus le mu. N ko, Dawda Fadera faata, a be daamiŋ, m bee be faa la le, m bi taa jee. Woto hadamadiŋo, moo morondi ye i hakkiloo tu baake. Moo morondi ye i hakkiloo tu baake. Dawda Fadera, a faata, a taata daamiŋ, m bee bi taa jee le. Woto m be miŋ fo la le, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa make sure tooɲaalu ka ali finti. Mansakundaa nana buka kuma fintindi miŋ tooɲaayaata, miŋ be i la karoo la. Miŋ maŋ tara i la karoo la, i ka bula wo kuwo le nooma, i ye a kisikisi, i ye a kisikisi. Balafaa warata baake. Gambia. Adama Barrow niŋ i la mansakundaa. I be maraliŋ mansakundaa miŋ na, ɲapinkaŋ mansakundaa. Ali tooɲaa, ali ka ali a fintindi bankudiŋolu ye. Ali ka ka kuwolu taa, ali ka i nuŋ. Ali ka ali tooɲaa fintindi bankudiŋolu ye. Jee kumaata baake. Tooɲaa kumaata baake. Gambia, n denta a la le. Nduŋ baadiŋ Gambiyanoolu, ali n ka ka ɲoo dookuu ka ɲoo faa. Ali n ka ka ɲoo domorondi ka a fo palaasoo le a tinna m be moo faa la. A maŋ nafaa soto. Ali ŋa n na palaasoolu dookundi tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ. Jee le kumaata. Because a ka ɲiŋ ke puru ka UDP la kaŋ fandi. Ntolu la haaju te jee. Ntolu miŋ be jee doroŋ, luwaa ye miŋ fo dipitee buŋo kono, wo dammaa le ɲanta taama la jee. Simple. A banta. Feŋ te jee koteke. Moo niŋ moo te soŋ la, moo niŋ moo te feŋ ke la. Hani n na UDP dipiteelu m be i address la le. Niŋ Ala sonta, wo be ke la le. Niŋ i be kacaa la baake le. I maŋ taa dipitee buŋo kono puru wo ɲoo saba kuntaŋo la jee, no. Luwaa ye miŋ fo doroŋ, niŋ wo ye taa. Niŋ miŋ mu, hani Adama Barrow faŋo mu speaker ti jee, tooɲaa wo le be taama la wo dipitee buŋo kono. No, ka a fo ko i be politikoo ke la wo dipitee buŋo kono, wo te jee. Tooɲaa le be taama la jee, niŋ miŋ lafita wo la, i ye taa i la buŋo kono, i ye i daahuwo soroŋ jee, simple. Bari wo dipitee buŋo kono, tooɲaa wo le be taama la jee, Gambia la dipitee buŋo ne mu. A maŋ ke moo faayaa taa ti wo dipitee buŋo to. Moo kiliŋ faayaa taa nte wo dipitee buŋo ti. M bee le taa mu jee ti. Puru moolu si a fahaamu. So hani a tara, i ye jumaa, hani Adama Barrow faŋo ye a diŋo le samba naŋ wo buŋo kono, a be maa la le ko luwaa ye miŋ fo, wo le dipitee buŋo kono. Speaker la dandulaa mu daamiŋ ti, a be daŋ na wo le to. Duŋ speaker la ɲantoo miŋ ti, a be wo le taamandi la. Niŋ wo maŋ taamandi doroŋ, moolu be tooɲaa yitandi la a la. M be kuwo samba la kiitii dulaa. Tooɲaa ye taama. Simple. Wo le be jee. Ko moo te luwaa ye santo. Hani a tara Adama Barrow diŋo faŋo ye wo le samba naŋ wo dipitee buŋo kono, tooɲaa wo le be taama la jee. Luwaa ye miŋ fo, i be te baara la wo la. Niŋ i maŋ baara wo la, i ye i maarii ye i fokinoo samba i la suwo kono, i ye taa sii jee. Simple. Wo doroŋ ne be jee. That's the only thing miŋ si ke noo. Because moo kiliŋ faayaa taa nte wo dipitee buŋo to de. M bee le kaaɲanta jee. So niŋ i ye miŋ samba jee, ite ye a miira ko ite taata jee, ite be wo dipitee buŋo ke la le ko i faa le taa mu jee ti. Ŋa taa be koyi la le, fo ŋa futa waatoo ma. Bari niŋ ite ye a miira ko UDP dipiteelu wolu maŋ ke wolu ti de, ka miŋ ɲombo ɲombo ka i bula i la poosoo kono. UDP dipiteelu nte wolu ti de. Luwaa ye miŋ fo, m bee be baara la wo le la. Niŋ wo ko a te taa, ŋa kuwo samba kiitii dulaa to. Simple. Because ite maarii maŋ taa jee puru ka taa politikoo la wo buŋo kono. I taata muŋ ne la? Puru ka tooɲaa le sabatindi moolu teema. Ite maŋ ke dipitee ti, i ye ite nominate le. Nduŋ ite mu speaker le ti. Miŋ be kaŋ wo le mu moolu ye diyaamu, i ye chance dii moolu la i ye diyaamu. I ye chance dii doo la a ye diyaamu. Simple. Niŋ moo jamaa ye miŋ fo, miŋ ɲaŋ na implement la, wo ye implement, ŋa taa niŋ wo la. Simple. Bari ite te a fo la ite le mu speaker ti, i be kampaaɲoo ke la Adama Barrow le, i be kampaaɲoo ke la doo le. No. A maŋ possible. Dipitee buŋo kono, woto maŋ ke kampaaɲi dulaa ti. Luwaa le be wo dipitee buŋo kono. Niŋ miŋ ka a fo Adama Barrow, niŋ n keta speaker ti, m be i la buŋ jaŋo bee roof le na, m be ɲiŋ ke la, a maarii ka kuma kenseŋo le fo, because wo dipitee buŋo kono tooɲaa le be jee. Nduŋ tooɲaa le be sabati la jee. Simple. Niŋ miŋ moo loŋ, i si a loŋ biriŋ saayiŋ. N si a fo ali ye, a ye koyi fere. Wo kalantayaa, wo te ke la Gambia. Wo kuu furuŋ, wo te ke la Gambia bankoo kaŋ, tooɲaa m be wo le fo la ɲoo ye saayiŋ. Fabakary Tombong Jatta miŋ ɲaa buka feŋ suutee noo, ka taa wo samba moolu ye speaker ti. Ɲaa be jiyo bo la, nuŋ be jiyo bo la, ɲaa be jiyo bo la, nuŋ be jiyo bo la. Ali ko muŋ ne be keeriŋ? Moo si taa wo samba i la fenkoo kono. Fabakary Tombong. Bari ɲiŋ beteyaata Adama to le. Wrong decision a ye wo le taa jaŋ. Ali ŋa taa. Wrong decision jamaa le be siloo kaŋ naŋ ɲaato. Let's move. Kiyaataroo kumaaseta le, n ka wo le fo ali ye. A fele a ye wrong decision o ke. Ate ye a miira a ka UDP le kamfandi. Bari a be koyi la. Ali ŋa taa. Ɲiŋ beteyaa baata le. Haa. Ali ŋa taa de. Dimoo ate ko a ka ntolu le kamfandi, a ka mistake o le soto. Bravo. UDP, bravo, ali buloo be santo, ali a celebrate. Ɲiŋ mu ntolu celebration o le ti faŋ. A ye Fabakary ke wo speaker ti, wo faŋo beteyaata baake le. Because Fabakary te tara noo la luwaa ye santo, luwaa le be wo dipitee buŋo kono. Simple. Moo te tara luwaa ye santo, niŋ i ko i be tara luwaa ye santo, m be i la kuwo samba la kiitii bundaa, kiitiyo decision o taa jee, i ye i londi i faŋ na. I ye a yitandi i la ko, dandulaa le be i la dipitee buŋo kono. So, niŋ i be dookuwo la, i be dookuwo ke la wo dandulaa le to. Bari Gambia ka moolu kalindi le, wolu ka i kali ka faniyaa baa faasaa. Wolu te baŋ na Gambia. So, woto kumiŋ be wo ɲaa dipitee buŋo kono, niŋ i ye i maarii kalindi, i ko i be ke la speaker le ti, i be speaker la luwaa le taamandi la. Bari niŋ i taata jee, ali bukoo dii a la, bari a ɲaa buka jeeroo suutee, ali ye a fo a ye. Bari Fabakary ɲaa maŋ beteyaa, a ɲaa te a suutee noo la. A daa kono ɲiŋ te jee, aniŋ a ɲaa be mu paranteeroo ti. A ɲaa be jiyo bo la, daa be jiyo bo la. So, wo te feŋ suutee noo la. Ali kuwolu bondi a ye ɲoo to de. Wo dipitee buŋo kono luwaa miŋ be jee, speaker dandulaa be daameŋ, a ye wo loŋ. Niŋ a ko a be kuwolu taa la, a be a over ke la. Moolu be a londi la a faŋ na, because m be kuwo ɲiŋ samba la kiitii bundaa le to. Kiitiyo ye luwaa taamandi jee, ka a yitandi a la i dandulaa be jaŋ ne. Jaŋ ne mu i dandulaa ti, jaŋ ne mu i loo dulaa ti. Niŋ i lafita wo la, i be Barrow faasaa la, i taa Barrow la buŋo kono, i ye taa kampaaɲoo ke a ye jee. Bari a maŋ ke Gambia la speaker dulaa, na dipitee dulaa ti. No. A maŋ possible. So, miŋ be jee doroŋ, Gambianoolu, m baadiŋ UDP-nkoolu, niŋ sunkaroo banta, executive, ali kuwolu organize, niŋ sunkaroo banta, ali ye n na ɲiŋ dipiteelu bee kumandi. Buffer Zone or Gambia Stadium o to. Maybe Buffer Zone nte kunna wo to. Ali ŋa taa stadium o to, ŋa taa ɲiŋ victory celebrate. Because i ko nte député luuloo faŋo soto la. Biriŋ Yaya Jammeh be jee, n maŋ ɲiŋ député 15 soto. N maŋ a soto. So Adama Barrow, Gambianoolu ye a yitandi ali le, i maŋ a kanu, i maŋ lafi a la. I ye Ba Ousainou kanu. Adama Barrow winta dulaa jamaa to, a ka foreigner minnu bondi naŋ Casamance, hani Jarra la wo joint. Foreigner minnu be Casamance, i ye i koona wolu le la, i ye i samba naŋ Casamance. I ye wolu le samba naŋ, i naata karte faa a ye. So Gambia diŋolu, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa n na bankoo bondi. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ali la lamoyiri kuu ɲimmaa la, ali baadiŋmaa Lamin Jawara. N bota Kiyaŋ Neema niŋ Kiyaŋ Kantoŋ Kunda. Bari n be siiriŋ Faara to Busumbala. Ali abaraka, tiloo ye diyaa. Ali a lamoyi baŋ. Tel maŋ saŋo la, i taata loo independent, wo le maŋ ke NPP ti. Ñi bañ loolu nag, taxawal seen bopp ne independent lañ, ñooñu duñ NPP. Wolu naata NPP i kuŋo le kamma. Ñooñu dañ ñëwoon NPP pour seen njëriñ. Wolu naata NPP pour ka naa palaasoo le ɲiniŋ. Ñooñu dañ ñëwoon NPP pour ut place. Wolu ka naata NPP le pour ka darajoo le ɲiniŋ jee. Ñooñu dañoo ñëw pour ut daraja foofu. Wallahi, feŋ feŋ mu NPP denkeŋ doo ti, anduŋ i laata NPP la le. Niŋ i meeta fanaŋ, i be continue la NPP. Képp koo xam ne nii da nga Gambianoolu, ko ali ye ɲiŋ na kumakaŋo moyi le. Independent candidate, nuŋ n selita kibaaroo kaŋ ko i bi naa tol le, i ko i bi naa ali nooma le pour ali niŋ a si diyaamu, i si a je ali ye laa Barrow kaŋ. Bari ŋa a loŋ ne, Barrow ye kumakaŋo miŋ fo independent moolu kaŋ, ŋa a loŋ ne ali be fahaamuroo ke la kuwo la le, ali te soŋ na Barrow la. Ali be Gambia le je la, ali te Barrow je la. Alamaa, ali ye a wuli miŋ kaŋ, a ye naa ali bee wati. Yoo, UDP députélu fanaŋ, n be miŋ fo la le, ali ye a je le Fatoumata Jawara wolu ŋa miŋ ke i la, Sekouba Jaaju wolu. Yoo, niŋ miŋ fanaŋ maŋ lafi ŋa i ke wo ɲaama, i ye ke taamu kiliŋ député ti. Woto i ye i maarii, i ye maakuu. Miŋ ye i sii jee, i kana kodoo juubee. Nuŋ palaasoo, ŋa i maarii ke palaasoo kaŋ miŋ na, ali ye wo dookuwo taamandi. Ŋa ali ke palaasoo kaŋ miŋ na, Gambia, ka Gambia je, ali ye wo dookuwo taamandi. Bari ŋa président miŋ soto ɲaato, ɲapinkaŋ président ɲiŋ, wo ka kamfaatoo maraloo le ke. Kamfaatoo maraloo, wo le ka a la mansakundaa destroy. Nduŋ a be continuer la ka a la mansakundaa destroy de. A te baayi la muk, because a be kamfaatoo maraloo la. Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta, ka wolu ke speaker ti aniŋ deputy speaker. M maŋ a loŋ fo be moolu la député buŋ ɲiŋ kala la, i taa a samba i la buŋo kono baŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa a miira i be wo le ke la. Kaatu speaker niŋ deputy speaker, ali ka tara miŋ ne jee, wo le mu yes or no. Ɲiŋ doo ye diyaamu, i ye chance dii ɲiŋ na, a ye diyaamu. Nduŋ moo bee le ɲanta wo soto député buŋo kono pour i ye diyaamu. Woto naŋ. So kuu doolu niŋ i ko i be ke la député buŋo kono, moolu te a accept la. A maŋ possible faŋ. Nte soŋ na a la. Miŋ be ke la, wo le be ke la, bari nte soŋ na a la. Muŋ na m maŋ a je ko Sa Musa Wally, m maŋ a je niŋ i ye wo samba jee ko. Ate le, m maŋ a loŋ i ye muŋ ne place dii ate la. Miŋ ka a faŋ faa, moolu ye a wuuru la jana, a be a fo la moolu ye jana. Fo a ko mbini ka ate neŋ. No, m maŋ a je ko faŋ sometimes ate ka diyaamu ɲaamiŋ, nte buka understand faŋ. M be a fo la n na UDP executive ye. Ali arrangementoo bee ke. Niŋ sunkaroo banta ŋa taa jubilationoo la. Because ntolu la kontaani buŋ be wo le to, bari i ko nte député naani faŋo soto la. Sako luulu. I ye wo le fo. Adama Barrow faŋo ye wo le fo. A ko m be i faa la daaki, daaki, daaki. Bari biriŋ ate be jee faŋo, muŋ na i maŋ patiyo miŋ faa, taayimoo la a be koleyaariŋ. Ate faŋo naata place ɲinoo la UDP. Biriŋ a ye a soto, a loota a kunkoloo ye. Saayiŋ a naata ka ke independent doolu feŋ. Nduŋ jee naata faŋo be ke la président, a keta independent. Fo a ɲinata wo la le. I ye a loŋ ɲiŋ ka a faŋ ne ɲinandi. Wo a ka a faŋ tawundi. Adama Barrow. Ate ŋa a miira ate faŋo keta independent ti, jee naa a be ke la mansa ti. A ɲinata wo la le ŋa a miira. Biriŋ a bota UDP, a taata loo independent, after a naata ke mansa ti. Bari a hakkiloo bota wo la le de. Nduŋ a naata place ɲinoo la Gambia, jana UDP kono. Biriŋ a ye place soto, i maŋ a je a bota UDP la, UDP jamfaa. So naata ko minnu naata NPP, naata darajoo la aniŋ place ɲinoo. Fo muŋ tuma la NPP faŋo loota? Ate ye a la présidentyaa soto miŋ, ŋa a miira a soto UDP le kono. Ate moolu jamfaa. Ali a fo Adama ye kumoo doolu faŋo be jee, sutuyaata daa la, a maŋ ɲaŋ na diyaamu la wo la. Dukara ye tenkuŋ. Ɲiŋ ka nte malaayi ne faŋ ka kumoo doolu faŋo fo. Court fast, prosperous, 31, on the 1st, A ko on the 1. On the 1, ate ka wo le fo. A ko on the 1. Adama, court fast, nafila, you know, you can't understand. You know? No, Adama, ate ka Gambia faa le daake. Understand? No, a buka moo maɲiŋ na faŋ, a ka a ɲaa biti le turuj. Niŋ a be ɲiŋ na. Wallahi, a ka a ɲaa biti le turuj. Gambia diŋolu, UDP nkoolu, i ye a loŋ itolu ye fonko, itolu ye i la celebration ke jaŋ ne, moo maŋ finti. Bari niŋ sunkaroo bota a la, ali ŋa n na députélu bee kumandi. Ŋa taa ŋa n na celebration ke, ŋa n na victory celebrate. Victory mu ne mu n na president miŋ a winta, Ba Ousainou, ŋa taa ŋa a toloo, ŋa naa fo duŋ a la. Wo le mu di. Because wo koyita ɲiŋ député carte fo la ko Ba Ousainou ne winta. Haa, n te a sindi noo la mansa siiraŋo kaŋ, bari n fanaŋ si n na kontaanoo yitandi Ba Ousainou na. Ko a ye victory miŋ soto, wo mu n na ɲantoo le ti. Yes. N na députélu naata bee, ŋa a la ɲantoo dii a la. Ŋa n na députélu, ŋa i la kuwolu celebrate, ŋa kontaani i la kuwo la, bari ŋa ɲantoo dii Ba Ousainou fanaŋ na. Ŋa a yitandi ko yes. I la winoo president carte fayoo ye i nakari, wo le fintita naŋ député carte fayoo to. Haa, i ye a nakari le. Bari Ala buka siinoo de. Adama le maŋ ke siinoo mansa ti. I maŋ a je a ye makatoo bayi Kenebaa to. Moo bee ye a je. Adama Barrow niŋ a la moolu maluta Kenebaa to. Bari ali a fo a ye ko, niŋ a maŋ hakkiloo tu UDP to, a faŋo ne be a la mansakundaa damage la. A la kamfaa kaŋ. Bravo UDP. A faŋo la mansakundaa, a be miŋ mara kaŋ, a faŋo ne be a damage la kamfaa kaŋ. I maŋ a je a ye mistake kiliŋ ke. Ali ŋa taa. Alitolu be ali jelebuŋ na de, ali si ali fiimoo juubee Gambiyanoolu. Gambiyanoolu, tiyaataroo start le saayiŋ. Ali a juubee. I ye a loŋ biriŋ ŋa i buutee ɲiŋ député carte fayoo la, i be ɲoo baa neŋ na, i be ɲoo neŋ na, i be ɲoo jalayi la. Tiyaataroo daatita le de. Drama. Hey, Gambia le ka diyaa. Ali celebration commencé de. Ŋa audio receive le, ŋa audio receive. Fo nte faŋo bataata audio receive wo la saayiŋ. Audio le ka bo ɲaŋ naŋ karoo bee la. Ɲiŋ la tiyaataroo, n buka a bee lamoyi noo faŋ. N ka bataa le. I la tiyaataroolu. Niŋ i ye ɲoo kirimbaasi daamiŋ, audio le ka naa n na boxoolu kono to. I ka i kiɲe naŋ. Niŋ kirimbaasoolu be daamiŋ, i ye i kiɲe naŋ. Biriŋ a suruwaa kaŋ na wo, a mandinka kaŋ wo, a fula kaŋ wo, a joolaa kaŋ wo, a kaŋo bee. A kuu kaŋ wo, a bee le ka naa. Kirimbaasoolu. Ali ŋa taa de. Haa? Gambia. M bee le denta Gambia la, nduŋ m bee le kaaɲanta Gambia bankoo kaŋ. Ate ka ɲiŋ kamfaatu mara fonkoolu miŋ ke teŋ. Wo te kuu bondi la a kaŋ. Wo te kuu bondi la. I ye a loŋ miŋ be ɲiŋ kuwo kono. Adama Barrow. Ndeysaan. Adama, ite ye a miira i ye kuu le ke jaŋ miŋ ɲiiɲaata. Bari i ye kuu jawoo baa le ke jaŋ. Because ite ko moolu le ka a bee ke Sonko ti député buŋ kono. So nte ye a miira, ite ɲanta miŋ ke la, i la decision o ɲanta ke la miŋ ti. Minnu te Sonko ke la député buŋ kono, i ɲanta wolu le organise la i taa Gambia la député buŋ kono. Bari ite faŋo ka moolu taa minnu mu fitina moolu ti, i ka wolu samba Gambia la député buŋ kono. Minnu mu fitinantuŋolu ti bankoo kaŋ. Because Fabakary Tombong Jatta, ite ye a loŋ ne ko, wo niŋ Gambia diŋolu maŋ, i buka beŋ. Because Fabakary Tombong Jatta maŋ lafi bankoo la kayiroo la. I ka taa wo sindi bankoo la speaker to. Adama, ite ye a miira wo le mu solution o ti? Moo kendoolu be i la NPP kono, i si miŋ appoint noo wo to. Moo kendoolu be mansakundaa kono, minnu si taa noo wo to. Fabakary niŋ Sidi Njie ye fuuti yafarileŋ. Because i ka wolu samba jee muŋ ne la, Sidi Njie be naafikiyaa miŋ na bankoo kaŋ. Wo dulaa to député buŋ fanaŋ kono, i be i samba la wolu to. Nduŋ, niŋ i taata jee ko i be kuu mane ke la jee, moolu te soŋ na. Because luwaa le be bankoo kaŋ. Moolu te soŋ na. N na députélu te soŋ na, nduŋ Gambiyanoolu te soŋ na. So ite le be fitina wulindoo la bankoo kaŋ, Adama Barrow. Nduŋ i be fitinoo wulindi kaŋ ɲiŋ siloolu la. Sidi Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta, that's a wrong decision. Puru ka taa ka wolu samba moolu la speaker and deputy speaker. Very wrong. Wo maŋ correct, fereŋ. Fabakary Tombong Jatta niŋ a la wo ɲaa buubuureŋo. Ka taa wo samba moolu ye wo kayitoolu dinkiraalu to, kayitoolu la duŋ be taama la wo to. Kini Fabakary be kayitoolu faŋo dundi la ɲoo kono, a ka kana sii le, wo be ke la another 1 hour ti. So wolu be kala sii jelu le ke la? Fabakary faŋo maŋ ke tooɲaa moo ti, moo si wo sindi moolu la tooɲaa dinkiraa to. I fanaŋ waayi, ali fanaŋ waayi di Gambiyanoolu. Moo miŋ be jenkeriŋ, i ye moo miŋ karafa patiyoo la, i ye wandi patiyoo suuɲaa. Haa? I ye semboo taamandi jee, moo si wo ke tooɲaa dinkiraa to? Kaatu na parliament, woto mu tooɲaa de, speaker, woto mu tooɲaa dinkiraa le. Because ite be tiliŋ na moolu teema minnu be tara siiriŋ, i be i kalindi la wolu la. Bari ko i ka moolu kalindi Gambia le, ka taa faniyaa baalu taa, i ka wolu faasaa. I ye a loŋ wolu bee ka ke Gambia le. I ye i kalindi miŋ kaŋ, i buka naa wo dookuwo ke. Haa? Fabakary Tombong Jatta niŋ Sidi Njie, wo mu wrong decision le ti fo Adama Barrow. Bari ite ka a miira ko i ka a ke UDP la. Wo ye a tara i ka a ke faŋo na. This is good. A beteyaata. Nte kaŋ a maŋ ke moo la problem ti. It's okay. You will dance for your own tune. Gambiyanoolu, ali ɲaa je le. Fabakary Tombong Jatta niŋ Sidi Njie, Sidi Njie miŋ ye a loŋ ko, ate le ye a tinna Gambia dunta keloo kono. Ka taa ko Adama te kalindi la Gambia. Ŋa a miira kunuŋ kunuŋ a la boydoo, a la supporter kiliŋ bota diyaamu kaŋ Sidi Njie la kuwo faŋo la. Fo Memba Drammeh la, fo jumaa le mu. Wo be complainoo la Sidi Njie la kuwo la. Adama ye a appoint. Atolu diyaamulaa doolu faŋolu be Adama Barrow, atolu le ka a saabu ali faŋo ye. Bari atolu be Adama support kaŋ ne pour a fonko a la kanoo la. Bari Adama ka a yitandi ali la le ko atolu maŋ jarante feŋ na. A ka wo le yitandi ali la. Atolu minnu ka diyaamu Adama ko, because atolu ka Adama maakoyi le. A ka ɲinnu minnu ke palaasoo to, ɲinnu maŋ lafi Adama la. I maŋ a kanu, i maŋ lafi a la. Bari ate wo bee, ate kunfimmaa le mu. Ate bee ɲinnu le ye a kanu. Atolu minnu ka a support, atolu le ye a kanu. Bari ɲiŋ doolu, wolu maŋ a kanu, wolu be palaasi ɲinoolu le la. I maŋ a je wolu be palaasoolu soto kaŋ na. Atolu be supporting na ŋaniyoolu la. Bari Adama buka atolu la supporting jee. So woto atolu faŋolu ɲanta ali faŋo je la le. Moo jamaa le be i faŋ je kaŋ Adama la karoo la de. Wo le ye a tinna i be bori kaŋ a la. Because Adama la ɲiŋ appoint siifaalu bee, wolu bee mu destroymentoolu ti. Destroymentoo le woto, a ka a faŋ ne destroy. Fabakary Tombong Jatta, ka wo ke speaker ti. Wo mu Adama miŋ faŋo na damage ti. Hani niŋ a tara a ye Fabakary samba palaasoo doolu to, wo si fisa. Bari speaker, Gambia la speaker, wo le mu ɲiŋ ti i ka a fo le, ali taa, ali taa Sonka député buŋ kono. Because Fabakary te paree la tooɲaa ye sabati bankoo kaŋ. Wo le mu ne mu, ate niŋ Sidi Njie be paree la pour ka UDP député le, ka wolu le challenge député buŋ kono. Nduŋ wo te work la. M bee le kaaɲanta député buŋ kono niŋ m benta jee. We are all equal. Niŋ kumakaŋo naata, haa le mu hani. Niŋ miŋ lafita kuma fo la, i ye a fo. Bari niŋ i ye ite ke speaker ti, a maŋ ke ko ite bi taa jee pour i be dictateyaa le ke la député buŋ kono. Wo nti de. Niŋ ali ko ali be wo ke la, n dammaalu be duŋ na ɲoo la bankoo kaŋ ne. Nduŋ ali be lafiriŋ miŋ na, wo le be naa ke la, fitinoolu be wuli la Gambia. Because wo nonsense baaɲaa moolu te a accept la wo député buŋ kono. Ka Fabakary niŋ Sidi Njie ke deputy speaker niŋ deputy speaker. For what? Feŋ tolliŋ fuloolu, i ye wolu kafu ɲoo ma. Fabakary be tolliŋ jana, ɲiŋ be tolliŋ, Sidi Njie be tolliŋ. Sidi Njie wo ɲoŋ naafikoo Gambia kono a te jee. That boy. Bari i maŋ a je Fabu wolu doolu, palaasi maŋ dii wolu la foloo. Wolu minnu ka wuuri fayi jana, palaasi maŋ dii i la. Fabu Sanneh wolu, aniŋ a mooɲoo doolu minnu be Gambia. I ko i bota Amerika, i taata Gambia. Hani bii m maŋ palaasi moyi i ye a dii i la. Bari ŋa ali lamoyi, a si ke noo palaasoo doolu be jee, i si miŋ dii noo Fabu wolu. Nduŋ aniŋ wolu le bee bota UDP. I mu balafaa le ti, ndeysaan. Balafaa le mu. A fele Sidi Njie i ye a ke deputy speaker. Ite muŋ na palaasi be i bulu, Fabu Sanneh? I niŋ doolu. Wallahi, niŋ kuyaa warata, ndeysaan. Balafaa warata baake. I ye a loŋ niŋ i ko bankoo la dookuwo, i ko i be a niŋ kamfaa samba la, tiɲaaroo le ka ke i bulu. Ŋa a loŋ i te naa appointmentoo faŋ ke la miŋ correctta, miŋ ɲaalaboota. I te naa appointment ke la miŋ ɲaalaboota. APRC nkoolu, n si a fo ali ye ko rest in peace. M be a lamoyi la, m maŋ a loŋ saayiŋ a be ali la moo jumaa le la. Bayiri i ko palaasi, ali ye agreementoo le ke, palaasoo doolu be jee, i be wo dii la APRC nkoolu la. So Fabakary Tombong Jatta, i ye wo le appoint foloo. So m maŋ a loŋ wo doolu, wolu be ke la fo minister la teŋ, fo ambassador la. Ŋa a moyi i ko a la wo doolu, Sekou Jaaju wolu, a ye wolu samba fo counciloo fo muŋ ne mu. Hani ambassador faŋo i maŋ ke noo wo ti. I maŋ ke noo ambassador faŋo ti. Ali maafee sooneyaa la Gambia. Dookuwo le mu. Gambia. Ntolu kay, bari ntolu na palaasoo miŋ ti ŋa wo taa. Adama, bankoo, i be a mara la niŋ hakkili tenkuŋo le kono. Hakkili tenkuŋ kono, i be bankoo mara la niŋ wo le la. Niŋ i ko i be bankoo mara la niŋ fijoo la, Adama, i te bankoo manankuŋ noo la. Maralilaa, i buka dulaa mara niŋ fijoo la. I ka a niŋ hakkilimaayaa le samba. Nduŋ niŋ i ko i be bankoo mara la niŋ hadaaɲintoyaa la, bari i ko ka jumaa le hadaaɲi? UDP-nkoolu. Nduŋ i niŋ wolu maŋ tara faadiŋyaa kele la. Yoo, i naata jaŋ ne, UDP-nkoolu winta le President Carter Fayoo. I maŋ lafi fitinoo la bankoo kaŋ. I ye kuwo tenkundi. N na paabiriŋo maŋ greedy. A ye kuwo, a ko a la supportoo le tenkuŋ. Niŋ wo nte Adama Barrow, moo bee ye a loŋ ne ko ite boyita le. Bayiri hani ɲiŋ député Carter Fayoolu ye a koyindi le ko ite boyita le Carter Fayoo la. Député Carter Fayoo faŋo ye a koyindi le Keneba to ko ite maŋ gaɲee. So député Carter Fayoo ye a seneyandi le Keneba to. I la muŋ ne faŋo ye a tinna i foota député la komboolu to ka taa kiyandiŋ Badibuwoolu to? Badibu, i maŋ win wo to de. I maŋ win dulaa kiliŋ to jee, ɲapinkaŋo wo le keta jee. Bari i maŋ win de. Haa, i maŋ win Badibu de. Ɲapinkaŋo, Iliyasa Ward ye ɲapinkaŋo le ke jee, i maŋ win jee. I se wo loŋ a ye ko i maŋ win jee. I la moolu ye kalabanteyaa le ke jee. So, muŋ ne be jee? Adama Barrow, i la kamfaatoo maraloo, wo le ye a tinna i foota siiraŋo la ɲiŋ dulaalu bee to. Maralilaa buka tu kamfaariŋ moolu kaŋ. Moolu le ɲanta kamfaa la ite kaŋ. Kaatuŋ kunuŋ ŋa a moyi Njai Manneh la diyaamoo kono, a ko i kamfaata le. I be kamfaariŋ baake le, niŋ i kamfaata i boloo le mu. Ok, i boloo, i ka muŋ ne kamfaa? Ntolu be ite joo la, loolu i la dapansoo 100,000, 50,000, m be wo dii la i la. I la karafaa joo 200,000, 50,000, m be wo dii la i la karafaa. Aniŋ i ka kodoolu minnu suuɲaa, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Je, ntolu bankudiŋolu maŋ kamfaa i kaŋ, ntolu maŋ kuu ke ite la. Ntolu la kamfaa muŋ ti ite kaŋ, wo leŋ ka i bali karte la. Nduŋ m be continuer la ka wo ke. N te wo bula noo la. Bari muŋ ne mu i mankutoo kaŋ. I maŋ a je i ye a kumaasee. M maŋ taa dulaa to foloo, i ye kamfaa yitandi bankudiŋolu la. Because Sidi Njai niŋ Fabakary Tombong Jatta ka wo le ke ɲiŋ speaker fonkoo to. Wo mu Gambia ye nendiroo le faŋo ti. Gambia ye nendiri baa le wo ti. Wo mu Gambia ye nendiroo. Bari i ko ka pour ka UDP le kamfandi. UDP kamfaata wolu daa la de. Wolu be seewoo buŋ ne. Wolu be seewoo buŋ ne. Nte be UDP-nkoolu faŋo yaamari la miŋ na, surtout UDP la executive. Niŋ fonkoo bota a la, sunkaroo. Niŋ sunkaroo bota a la, sunkari saloolu keta, ŋa make sure ŋa n na députélu bee kumandi. Ŋa i kumandi. I taa stadiumoo to, or buffer zone. Daa wo daa, n si beŋ noo daamiŋ. N si kacaa noo. N si n na supporterlu kafu noo ɲoo ma. Ŋa confidence dii n na supporterlu la. Bari n na moo doolu faŋolu be jee, ɲiŋ député Carter Fayoo kono, i jikilateyita le. Wo le ye a tinna dulaa doolu faŋo sootaaroo fintita jee. Bari muŋ ne mu, itolu hope miŋ be i bulu, miiroo miŋ be doolu bulu, wo le mu, i ye n suuɲaa President Carter Fayoo la le. So ɲiŋ doo fanaŋ niŋ n taata i be n suuɲaa la le. No, i maŋ ke kiliŋ ti. Bari ŋa a fo doolu ye, wolu ye fahaamuroo ke, bari doolu maŋ fahaamuroo ke. Wo le faŋo ye a tinna dulaa doolu m boyita jee. Bari n na moo doolu maŋ paree ka taa Carter Fayoo la. I maŋ taa. Doolu maŋ taa. Because saatewo doolu to, niŋ moo 1000 ka taa jee, a loŋ ko moo 500 wolu le taata. Saatewo doolu to, wo le keta jee. Wo le ye a tinna faŋo ɲiŋ failure naata faŋo karoo doolu la. Saatewo doolu niŋ moo 1000 ka taa, moo 500 le taata. Doolu niŋ moo 2000 le ka taa, moo 1000 le taata. Or maybe 500 faŋ. Wo le ye a tinna kuwolu taata teŋ faŋ. Niŋ wo nte Barrow m be kuu laa la a kaŋ, hani le be wo te wo laa la a la faloo kaŋ. Nduŋ Barrow ye wo deserve le. Because Barrow maŋ lafi Gambia la. Ate ka bankoo mara niŋ kamfaa le la. Niŋ i maŋ a yaamari, bankoo a maŋ wo bondi maraloo kaŋ niŋ kamfaa. Ntolu maŋ kamfaa ate kaŋ. Ntolu be ate joo la ɲiŋ kodi baa la. Every month, m be loolu dapansoo dii la a la, ntolu maŋ kamfaa a kaŋ. Ate maŋ ntolu la baluuɲaa faliŋ n ye. Haa? A maŋ n na tara kuu ɲimmaalu dii n na noo. Ate ka kamfaa. Haa? Bari muŋ ne mu, Gambia la kodoo, i ka wo le dii la wo supporterlu la, minnu ka taa i la kodoo tiɲaa. I ka Gambia la kodoo le dii la, a maŋ ke ite la jufu kono kodoo ti, Adama. So niŋ ite kamfaata, i ka muŋ ne kamfaa? Wo mu i la haajoo le ti, jumaa le wo kalamuta? Ali jii sumaa soo a kuŋo kaŋ, niŋ a kamfaata. Simple. Muŋ ne be jee koteŋ? A ye buloo ko, ali a laa a tuloo kaŋ, wo a kuŋo kaŋ, ali ye a siti. Niŋ moo kamfaata, ali be muŋ ne ke la wo koolaa? Fo ali be muŋ ne ke la? Wo niŋ a kamfaata, ali a faa a ye yitandi a la wo supporterlu la, a ye kodoo dii minnu la. A ye i buutee, ŋa wo je. Adama ye Gambiyanoolu batandi le. Adama ka tear gasoo fayi moolu kaŋ, i maŋ kuu ke a la. Karamunta dindiŋolu, a ka moolu kii, poliisoolu kii, a ka a fo ali taa tear gasoo fayi karamunta dindiŋolu kaŋ, i maŋ kuu ke a la. Bari a ko ate le mu commander in chief ti, feŋ feŋ be keriŋ Gambia, ate le ka a ke. Adama Barrow le ka a ke. Aniŋ jumaa ka a ke? Bari ate le mu commander in chief ti. Jumaa le be command na puru i ye taa ate koolaa? Jumaa le be command na ate koolaa? Bankoo mara niŋ hakkilimaayaa kono la. Kana bankoo mara niŋ jusoo la. Duŋ niŋ i ko i be bankoo mara niŋ kamfantuyaa la, saama nimisoo le be i tara jee, Adama. Because a ka ɲiŋ ke muŋ ne la, Fabakary Tombong Jatta, i la wo ke speaker ti, i la a ke fenkoo ti. Bari luwaa le be luwaa buŋ kono. Ntolu la UDP député, wolu mu jatoolu le ti de. Wolu mu jatoolu le ti de. I buka koronto moo koto. Bari luwaa ye miŋ fo doroŋ, i ka tara looriŋ wo le nooma. Fabakary Tombong Jatta, niŋ a ko a be luwaa ɲiŋ, niŋ a ko a be luwaa bula la, n na députélu be a yitandi la la jee le, luwaa, wo le ɲanta taa la. Semboo maŋ tara taa kaŋ ɲiŋ dugu jaŋ. Nduŋ politique mee sii ɲiŋ buŋ kono jaŋ. Wo le be fo la a ye. Tooɲaa le be fo la a ye. Ko tooɲaa dulaa le mu wo député dulaa ti, moo faataa nte jee ti. Haa, wo député dulaa, Gambia le taa mu jee ti. Moo kiliŋ faataa nte wo député buŋ kono ti. M bee le kaaɲanta jee. So tooɲaa le be fo la ɲoo ye jee. Kalabu kalaboo wo te ke la jee. Tooɲaa wo le be fo la ɲoo ye député buŋ kono jee. Wo koolaa feŋ nte. So Fabakary, niŋ i lafita faŋ, ite be siiriŋ daameŋ, bo jee, i ye Fabakary Tombong Jatta sindi jee. Wo le be i dahaandi la kodi. Ka ke speaker ti koyi, wo nte. Bari ite faŋo be siiriŋ, Fabakary naa la wo ɲaamiŋ ka jiyo bo. Nuŋ be jiyo bo la, ɲaa be jiyo bo la, nuŋ be jiyo bo la. I ye wo samba kayitoolu la dulaa to. Ite ye Gambia faa le. Inna lillahi. Nduŋ i ko ka ke muŋ ne la puru ka wo beteyaata faŋ. Saaji a ɲaa ka jiyo bo, nuŋ ka jiyo bo, ɲaa ye jiyo bo. Ŋa a loŋ ne jee niŋ kayitoolu be paree la, wo faŋo mu fansuŋ 1 hour le ti. Yoo, inna. Ŋa ye saayi ko domo Adama. N ko i ko, kamfaatoo maraloo buka bankoo samba, Adama, i ka mistake wolu ke ite faŋo. Nduŋ ite be mistake siifaalu meyi la. Ite ɲiŋ miŋ keta, i ye wrong decision ne ke ɲoŋ. Nduŋ i ko ɲolu le ye ite kanu, ŋa tara m be a je la le. Ɲolu le ye ite kanu. Moo minnu loota i ko ite te kalindi la Gambia, wolu ye ite kanu. Sidi Njai niŋ Fabakary Tombong Jatta. Fabakary Tombong Jatta, wo maŋ a kata noo APRC, a ye wolu fara fula ti. Because a buŋ na la place ɲinoo. I maŋ a je APRC nkoolu ye a yitandi a la, itolu le taa mu barakariŋo, wolu ko a ye ntolu le taa mu APRC ti, ite taa nte. A fele APRC a be ali fili la jee. Saayiŋ ate taata ɲiŋ palaasoo miŋ to, atolu be muŋ ne soto noo la jee? Fokol. Ali te a soto noo la. Fabakary be tara a la salary le fee. Atolu duŋ hani feŋ. Niŋ a ye a loŋ ali ye muru Noto coalition kaŋ, ali niŋ i ye i la kuwolu ke, wo le be ali maakoyi la. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu. Bari i ye a loŋ, nte faŋo miŋ ye n jaakali, Wuli West. Wuli West. Wuli West, wo Ratatouille. Fo Wuli West ye wo Ratatouille le gaɲendi Wuli West baŋ? Ye Sidiye Jaata bondi baŋ? Aniŋ ye Maimuna fenke, Tida Kijera-wolu drop wo moo, wo Ratatouille le baŋ? No, ali m maakoyi, because nte maŋ kuwo understand. Wo miŋ ye a loŋ ko a daa bee mu Ratatouille, niŋ i ye a je i ka a miira ko fo a maŋ kendeyaa baŋ, o fo a be kendeyaariŋ ne, m maŋ a miira wo mu de. Wuli West. No, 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 maybe ali m maakoyi, a jahasoota nte bulu le. Wo miŋ ye a loŋ, niŋ i ye a je i be a fo la ko fo ɲiŋ, a maŋ kendeyaa baake baŋ, i be a samba kaŋ jaaraloo la baŋ, i be jaaral, i be kodi kafu ɲoomoolu la puru ka taa jaara baŋ. M maŋ a miira ali ye karte dii wolu la Wuli West, ali ye Sidiye Jaata jenkendi, aniŋ Maymun, fenkewolu, ɲilu, Kijera-wolu. Wo miŋ daa kaloo be jee ko Ratatouille, wo le be a la, a maŋ baluu. Miŋ ye a miira, ka a miira ka taa jaaraloo la. Inna lillahi. Yo, no, Gambia. Wuli West ali, nte maŋ a loŋ muŋ ne mu ɲiŋ ti. Wo moo siifaa ka taa wolu doolu samba moolu la député buŋ kono. Ndeysaan, a fo n ye ko, yo, bari billahi, Adama Barrow ye Gambia faa le ɲiŋ tribal politique la. Tribal politique. Adama Barrow ye Gambia jooku le. Wuli West, ali m maakoyi. Wo Ratatouille. Ali ye Sidiye Jaata drop wo Ratatouille le. Huh? No, no, no. Nte maŋ believe. Ali m maakoyi, nte maŋ believe. Because fo Wuli West a bo wo le to baŋ? Fo nduŋ ntaali wo le baŋ? Ŋa miŋ je safeeriŋ fo false le baŋ? Aniŋ ŋa a la nataaloo je. A daa kaloo bee be jee Ratatouille. Niŋ i ye a je i ka a miira ko m maŋ a loŋ tiya busalaa jumaa le mu ɲiŋ ti. Sii, n ko moolu ka, moo ka kuwolu londi le, bari Wuli West ye moo win ne, ntolu fanaŋ be a fo la de. Wo fele fo la ti de. Bari, okay, niŋ a naata honorable wuliyaa la domandiŋ, maybe a be falendiroo ke la a faŋo la domandiŋ. A be a faŋ adjust la. Inna lillahi. Gambia, Alamaa Ala ye n deemaa. Okay, niŋ i naata Gambia la luwaa to, Fatoumata Jawara maŋ ɲaŋ na muru la député buŋ kono. Fatoumata Jawara, a maŋ ɲaŋ na muru la député buŋ kono. Niŋ Gambia la luwaa meŋ i ka a fo, moolu ka a fo ɲaameŋ, naata wo le be jee. Bari moo si taa over constitution ka a juubee. Niŋ moolu taata over ka constitution o juubee, a be ɲaadii le? Because n fanaŋ ka a moyi kumakaŋo naata wo ɲaama. Bari niŋ miŋ ye constitution o ɲiŋ juubee, i ye a juubee, fo mu niŋ moo loota karte fayoo la, a boyita, fo i si a nominate noo le baŋ? Haa, pour a ye tara National Assembly. So, niŋ a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaa, woto Fatoumata Jawara ɲaŋ na bo la jee le, doo ye duŋ. Adama Barrow. Haa, Fatoumata Jawara ye bo jee. Kaatu ŋa a loŋ ne, député buŋ kono, i ka wolu doolu samba jee miŋ na, wo le mu ka taa ɲiŋ ɲoo saba nonsense o la jee, ite faŋo ka miŋ fo. Ite faŋo ka miŋ fo, i ka a bee ke ɲoo saboo le ti. Nduŋ ite faŋo la député ɲoo saba kenseŋo i ka tara wo le la. Bari n si a fo Fabakary Tombong Jatta, a te feŋ ke noo la wo député buŋ kono, luwaa le be Gambia. Nduŋ tooɲaa le be sabati la wo député buŋ kono. Tooɲaa le be sabati la jee. So, niŋ i ye i ke speaker ti, wo le kaŋ pour ka taa jee, ka Gambia la kuwolu bee dundi ɲoo kono. A te ke la wo ɲaama de. Semboo buka taama wo député buŋ kono. Luwaa ye miŋ fo, wo le ka taama. Ko moolu ɲaalu be yeleriŋ ne, n tuloolu be lamoyiroo la. Niŋ Adama Barrow ye ali samba jee wo député buŋ kono ka taa nonsense olu ke jee, a te work la Gambia kono, a maŋ possible faŋ. Nduŋ ŋa a loŋ a ye a ke wo le kaŋ. Niŋ i ye a je a be ite niŋ Sidi Njie nakindi la ɲoo la wo député buŋ kono, ka taa nonsense maaɲaa la jee, bari wo te work la jee. No. Sidi Njie, niŋ a lafita taa la alikiyaama, a ka ali maaɲaa ke wo député buŋ kono, a juubee doroŋ. Haa. Ka maaɲaa doo be ke jee. Niŋ i ye palaasoo dii i la dulaa to, i be maakuu la le, i ye a loŋ ko palaasoo, wo le sii dulaa to. I ye maakuu, i be dookuwo la bankoo le. Niŋ Adama ye miŋ ke jee, wo maŋ a tinna ko Adama i be dookuwo ke la wo dammaa le. Adama taa nte wo député buŋo ti, Gambia le taa mu jee ti. Niŋ Adama i lafita wo la, i be taa la samatoo le fita la a ye. Wo i taa la buŋo fita a ye. Niŋ i lafita wo to, i si kuwo kuu ke noo wo to le. Bari niŋ a naata banta la Gambia kono, Gambia le taa mu Gambia ti. Adama taa nte Gambia ti. Adama taa mu a faŋo le ti. Bari a taa nte nte Lamin Jawara ti. Nduŋ a taa nte doo fanaŋ ti. A faŋo, a taa mu wo le ti. A niŋ a diŋo. Simple. Moolu si wo fo ali ye, a ye koole. Niŋ atolu be a nooma doko doko la, ali taa a la buŋ konolu fita a ye. Wo ali ka a la samatoo fita a ye, wo ali ka a la, a ka danikoo miŋ duŋ, ali ka a kuu a ye. Simple. Bari moolu la député buŋ kono, tooɲaa le be sabati la wo to, nduŋ tooɲaa le be fo la. Ɲinaŋ niŋ atolu le be a sii la, janniŋ ɲiŋ sanji luuloo baŋ. Bari Adama ko atolu le ke député, fenkoo ti, speaker ti aniŋ deputy speaker. Tooɲaa niŋ wo maŋ taama, n daa kaloolu be n bulu jaŋ. N te kuu noo la jee de. Bari n fanaŋ daa kaloolu be n bulu jaŋ. I ye a loŋ ali te kuu noo la wo to. Député la luwaa ye miŋ fo, député buŋ kono luwaa ye miŋ fo, wo le be taa. I ye a loŋ atolu te luwaa faliŋ noo la. Ka taa jee doroŋ, yes sir, yes sir, feŋ kete wo dammaa le. Bari ka taa jee ka kuwolu kalabu kalabu jee, wo te work la. Député, niŋ i ye i ke ɲaatonkoo ti jee, speaker ti, i ka tiliŋ ne. Haa, i ka tiliŋ ne de. Ka a fo i ka Adama le support fenke, biriŋ i ye i ke bankoo dookuwo la, i be bankoo la dookuwo le ke la. Bari i te kuu doo laa la wo kaŋ, bankoo la dookuwo i ɲanta wo le ke la. Niŋ i maŋ wo ke, banku diŋolu be i je la le, nduŋ i be i suutee la le. Nduŋ niŋ i faata, Ala be i fayi la dimbaa le kono. Niŋ miŋ lafita Adama, i be ke la mbindaanoo ti, i te taa la suwo kono, i taa mbindaaniyaa la wo to. Bari moolu la député buŋ kono, tooɲaa wo le ɲanta sabati la jee, nduŋ tooɲaa le be taama la. Kontolu ŋa musu jatoolu niŋ kee jatoolu le soto député buŋ kono. I minaa jee le. Ali be beŋ na jee le. Ko ŋa i la dookuwolu je le last 5 years. So, moo te koronto la moo koto. Moo moo la dookuwo miŋ ti, i ye loo wo to doroŋ. Niŋ i ko i be i la dookuwo, i be tambi la niŋ wo la. I be i londi la i faŋ na député buŋ kono, i be a fo la, hey, dandulaa le be i la jaŋ. I ɲanta ɲantoo le yitandi la, miŋ be ɲiŋ député buŋ kono. Niŋ i maŋ a loŋ, n si a fo i ye. Bari atolu be taa foloo la jee. Wo le mu kumoo ti m be miŋ fo la ali ye. Atolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow ko a ye ali nominate le. Bari Fatoumata Jawara la kuwo, moolu ye bula a nooma, ŋa a kisikisi. Niŋ Gambia la luwaa maŋ soŋ a la, moolu ye a yitandi Adama Barrow la, a ye a bondi jee. A ye a bondi jee niŋ Gambia, niŋ luwaa maŋ soŋ a la. Nduŋ niŋ i ye a nominate fanaŋ, hani a tara a be député buŋ kono, a maŋ tara talindi ye jee. A be Adama Barrow kunkoloo la jee. Bari a ka a ke jee wo le kaŋ, pour ka taa faasaa jee, ka taa moolu neŋ jee. A ye a ke wo le kaŋ. Ɲiŋ mu Angale kaŋ folaa siifaa, moo si wo murundi député buŋ kono. Moo doolu be NPP kono, minnu si taa noo jee. Bari moo miŋ na Angale kaŋo ka ɲoo tuloo fadi, ka wo samba moolu ye député buŋ kono. For what? Haa? Angale kaŋo be ɲoo tuloo tee la. Komi ite Adama Barrow faŋo Angale kaŋo ka ɲoo tuloo fadi ɲaameŋ. Court fast, naafila, bala faa warata le. Gambia ntolu ka mambo, ntolu maŋ président soto. I ye a loŋ i ye miŋ fo nuŋ, i ko n ta député luulu faŋo soto la. Député, i ko député fula, député saba, m be deŋ na wo le to, wo luulu. M be deŋ na wo le to, n te tambi la wo la. So, niŋ wolu naata député 16 soto, alhamdulillah. I ko minnu ta luulu faŋo soto, wolu ye naa 16 soto. Masha Allah. A beteyaata. Ok, n naata safeeroo je kotenke ko Fabakary Tombong Jatta, i ye wo le ke speaker. Speaker, député la ɲaatonkoo, i ye ate le tomboŋ pour ka a taa kati. I ko Seedy Njie deputy speaker. Miŋ safeeta, ŋa miŋ je safeeroo. Bari fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nte, m maŋ a loŋ foloo. Ok, n lafita diyaamu la miŋ na jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, Gambia, luwaa le be Gambia la. Hani a tara faŋ Adama Barrow lafita, a ye a faŋ bondi jee, a ye Fabakary Tombong Jatta siindi jee. Ok, bari miŋ naata n jaahali domandiŋ, Fabakary Tombong Jatta niŋ a be press conference la, i la APRC. I ye a loŋ APRC rest in peace la. So niŋ Adama Barrow fanaŋ maŋ ɲiŋ ke, APRC, moo te APRC maakaŋo moyi la. So, because a ye laahidoolu taa i la kuŋo, a be APRC nkoolu ke la vice president ti le. Saayiŋ moolu je. Wo le ye a tinna a ko ɲiŋ ke. So, a ko a be ate, because Adama Barrow be kamfaariŋ ne. So, a ko UDP nkoolu be celebration o miŋ na, a be kuu le ke la miŋ be wolu niyo kuyaandi. Ntolu niyo maŋ kuyaa. Niŋ i lafita faŋ i be siiriŋ daameŋ, i faŋo bondi jee, i Fabakary Tombong Jatta siindi jee. Ntolu sama fo. Kaatu ntolu la député buŋo to luwaalu le be jee. Nduŋ luwaalu ye miŋ fo, Fabakary Tombong Jatta, hani a tara ke la speaker ti, luwaalu be ye miŋ fo, wo le be ke la. Niŋ wo maŋ ke, miŋ ɲanta ke la, wo ye ke. Simple. Luwaa ye miŋ fo, wo le be ke la. Hani a tara Fabakary Tombong Jatta le ke speaker ti Gambia la député buŋ kono, luwaa ye miŋ fo, a be taa niŋ wo le la. Nduŋ Seedy Njie fanaŋ, a kalabanteyaata, luwaa ye miŋ fo, a be taa niŋ wo le la. Moo te fansu luwaa dundi noo la député buŋ kono. A maŋ possible. Député buŋ kono luwaalu le be jee, nduŋ luwaalu ɲanta taama la député buŋ kono. Wo doroŋ ne be jee. Ŋa a loŋ ne i be problème wulindi kuwolu to bankoo kaŋ, Adama Barrow, bari a be donko la i kuŋo le kaŋ. Kaatu Seedy Njie ye maaɲaa miŋ ke Gambia kono, moo si taa wo ke deputy speaker ti, moolu la député place kummaa baa. Ɲiŋ moo Yufur Yaffa, Fabakary Tombong Jatta, wolu siifaalu faŋo, moo si taa wolu ke moolu la speaker ti faŋo. I maŋ moo doolu juubee faŋo miŋ ye a loŋ ko wolu feŋketa. Fabakary Tombong Jatta ka tara press conference la jaŋ ne, ɲaa be jiyo bala, nuŋ be jiyo bala, ɲaa be jiyo bala, nuŋ be jiyo bala. I ka taa wo ke, i ko ka wo le ke speaker ti. Rest in peace, APRC. Rest in peace, APRC. Wallahi. Bala faa warata baake. Fabakary Tombong Jatta, niŋ a be press conference la, i ka fonkoolu le yitandi a la. I ka kayitoolu le fenke, teneŋ, a buka kayitoolu faŋolu suutee. I ka taa wo ke Gambia la speaker ti. No, ɲiŋ mu balafaa le ti. Nuŋ kayiti kuwolu dammaa le ka taama wo député buŋ kono. Fabakary Tombong Jatta buka kayiti suutee fo i ye a maakoyi. Ndeysaan. Luwaa ye miŋ fo, a ye baara wo la doroŋ, Gambia la député buŋ kono, wo doroŋ ne mu solution ti. Bari ka taa kuu doo taamandi jee miŋ ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na ke la député buŋ kono. Niŋ wo keta Adama Barrow ŋa miŋ ke la ɲiŋ député carte fawo, i ye a je le. Kombo bee ŋa i bali carte la jee. Fo Kiyaŋ faŋo bee ŋa i bali carte la. Jana ŋa i bali, Banjul ŋa i bali carte la. Jana, a bee, Kombo bee. Aniŋ Badibu fanaŋ ŋa i bali carte la. Badibu ali ye dulaa kiliŋ ne soto, woto ali ye ɲapinkaŋo ke jee, ali maŋ win jee. Wo le mu Iliyasa constituency ti. Iliyasa la maafaŋo la. Ali ye ɲapinkaŋo ke jee, ali maŋ win jee. Adama. Bari Fabakary Tombong Jatta ye wo batandi le. Adama Barrow, Fabakary Tombong Jatta ye wo batandi le. I ɲanta Fabakary samba la dulaa doolu to, kayitoolu buka siyaa daameŋ. Haa, i ɲanta samba la dulaa doolu to, kayitoolu buka siyaa daameŋ. Bari ɲiŋ joŋ to kayiti yelemandoolu le be jee, kayiti korosoolu le be jee, nduŋ kayiti kuwolu le be faariŋ jee. Niŋ i ye a samba dulaa to, kayiti kuwolu maŋ siyaa daameŋ, wo si fisayaa. Bari i ye Fabakary samba daameŋ, a maŋ beteyaa wo to. A maŋ beteyaa because Fabakary ɲaa ka jiyo bo le, nuŋ be jiyo bala. Ɲaa be jiyo bala, nuŋ be jiyo bala. Nuŋ, Fabakary wolu, i be wolu samba kaŋ député buŋ kono pour ka taa coko-cokolu warandi jee. Because Fabakary niŋ a keta speaker ti, a te feeyaa la députélu teema. A te feeyaa la i teema. Bari luwaa le be dipitee buŋ kono. Fabakary te kuu taamandi noo la jee. A maŋ possible. Dipiteelu la kaŋo wo le be taa. Bari moolu ye karte fayi wolu le ye. Fabakary te decision taa noo la jee. Sidi Njie, niŋ a tara wo lemu, because ŋa a moyi le, ŋa safeeroo je le, n naata Njie Manneh fanaŋ moyi a be a kumoo fo kaŋ. So ŋa a je ko woto kuu lemu miŋ ye a loŋ ko a sotota le, i ye a ke wo le ɲaama. Haa. Bari banku diŋolu lemu, i ye right soto le i ye dookuwo ke. Bari Fabakary ye wo toora le. Bari Fabakary wo ɲaa katu jiyo le joloŋ na. So i ye wo toora le. Wallahi, i maŋ Fabakary samba a la palaasoo to de, i ye a toora le. Fabakary fo ɲanta a fo la, nte ye n joŋ mara noo la. N samba dulaa doo to. Bari kaatuŋ press conference, ɲaa be jiyo bala, nuŋ be jiyo bala, ɲaa be jiyo bala, ɲiŋ be bala, daa paranteeroo. A fo a ye wo taa, a ye taa ɲiŋo poosee de. Mbaadiŋ Gambiyanoolu, ŋa continuer kacaa la. Yoo, komi moolu be miŋ fo kaŋ, dipitee karte fayolu minnu keta teŋ bankoo kaŋ. Ok, n naata a je i ko ko Adama Barrow, a ye a la nominate, a ye minnu nominate, a ye i fintindi le. I ko Fabakary Tombong Jatta niŋ Sidi Njie, fo Lambala ɲaadii lemu, fo jumaa lemu, ko nte maŋ a loŋ. So, aniŋ i ko Fatoumata Jawara niŋ Maimouna Ceesay Darboe. Ok. I ko i ye wolu murundi dipitee buŋ kono koteke. Haa? Adama Barrow ye Fatoumata Jawara murundi dipitee buŋ kono. Ok. It's all right. Problem te jee. Bari a la a fo Fatoumata Jawara ye ko a ye a faŋ buuɲaa. Dindiŋ ne mu Fatoumata Jawara ti. Niŋ i ye i ke palaasoo to, i ɲanta horomoo niŋ buuɲaa le dii la moolu la. Wo le ye a tinna talendinkoolu ye i bondi i la palaasoo to. I ye a loŋ nominated, i ye moo miŋ nominate, sembe te wo la. A marata muntolu la, dulaa, hani dulaa. A maŋ mara dulaa la. Wo ka taa jee puru ka kanja kenseŋolu ke jee ka president faasaa. A maŋ mara dulaa la de. Bari talendinkoolu wolu ye i la decision make le. Ate maŋ mara talendiŋ na koteke. Hani i ye a nominate, wo mu nominate, Adama Barrow a be wo le ye jee. A maŋ tara tundoo ɲiŋ ye jee. So, wo is simple. Miŋ be tundoo ye jee, wo be jee le already. So, wo nominate, i ye miŋ nominate, wo ka tara president, a ka tara wo le sembe ne, komi muŋ ne mu, kanja kenseŋo, duŋ tooɲaa niŋ tiliŋo, niŋ wo le be jee. Moo miŋ loota karte fayoo la, wo i buka wo nominate noo, ka a murundi dipitee buŋ kono. Niŋ tooɲaa be keriŋ, niŋ luwaa kendoo miŋ be Gambia, niŋ luwaa be Gambia, wo luwaa le be taa. Fatoumata Jawara te muru noo la dipitee buŋ kono. Luwaa miŋ be bankoo kaŋ, niŋ a tara wo luwaa le be taa kaŋ, ate te muru noo la jee. Anyway, hani a ye a nominate fanaŋ, fine, a beteyaata, a be a bulu jee. Wo mu Adama Barrow la haajoo le ti, ntolu la haaji te jee. Ntolu lafita miŋ na doroŋ, ntolu le ye a sindi jee, m be a bondi la jee. Simple. Wo mu kuu bandiŋ ne. Ntolu le ye a sindi jee, ntolu le ye a bondi jee. UDP-nkoolu. Wo mu kuu bandiŋ ne. Ntolu lafita wo dammaa la, wo dammaa is all right. Niŋ a lafita faŋ Adama Barrow be siiriŋ daameŋ, a ye a sindi jee. Ntolu la haaji te jee. Fatoumata Jawara, biriŋ soojaroolu ranta a ye, i ye a paasiŋ paasi. I ye dulaa jamaa le paasi de. Soojaroolu ye dulaa jamaa le paasi de. Fatoumata Jawara baloo bala, i ye daamiŋ paasi jee, a siyaata de. Nte daa loo noo la wo bee kaŋ, bari n si a fo doroŋ a siyaata le, a buyita le. I ye a la dulaalu miŋ bee paasiŋ paasiŋ, a buyita le de. Fatoumata Jawara, time miŋ i minaa France, Faransinkoolu ye i benduŋ airport. I la kuwo faŋo, ko nte maŋ lafi ŋa n daa foɲo batandi a la. Because ite, no, i maloo dooyaata de. Ite maloo dooyaa baata le. Niŋ nte mu ite ti, nte te diyaamu la foɲo kono faŋ. M be tenturoo niŋ jayiroo le dii la moolu la doroŋ ŋa n deyi. Bari kumoo doolu be jee m maŋ ɲaŋ na fo. Saayiŋ niŋ moo be bankoo ɲiŋ na sanji 22, a maŋ jee nene, wo ye a nene le ko. Kaatu moolu be moo miŋ kooma, a be party leader, a be ɲaatonkayaa la. Moolu be a kooma sanji joli. I maŋ a bayi. Patiyo maŋ a bayi. Wo be a kaŋ ne ko. I keta president, i maŋ ke president, bari a taata le fo vice president, a siita wo to. A miira wo le mu a daŋo ti. Duŋ presidentyaa fanaŋ a winta le. I ye a nakari le. Kaatu Adama Barrow be siiriŋ joyinto, wo le ye a tinna a be tu la a court fast la, aniŋ naafila, a be tu la wolu doroŋ ne la jee. A be tu la ɲinaŋ, a be kaasoolu doroŋ ne tee la, a be buroolu siŋo kati la doroŋ. Ali i batu doroŋ, ɲiŋ doolu mu domandiŋolu le, doolu le be ɲaato ne i minaa. Because i be siiriŋ moolu la siiraŋ kaŋ, miŋ ye a win. Fatoumata Jawara, continue de. I ye a loŋ, i be tara kamfaariŋ ne koteke. Ali continue, ali ka moolu neŋ. Atolu ye continue de. Ite niŋ Adama Barrow aniŋ ali la moolu, alitolu ka lita kamfaariŋ doroŋ, ali be moolu neŋ na. Ali be bula la moolu la, i ye a moyi. Ali continue. Wo le beteyaata. Bari i la wuluulaalu ɲanta i yaamari la le. I diyaamu ɲaa, i ye a faliŋ, i maŋ diyaamoo noo. I maŋ buuɲaa soto fereŋ, i maŋ respectoo soto. Alifaalu ye. Alifaalu buuɲaa, moo minnu siyaata i baa ti, wo siyaata i faa ti, i ɲanta wolu buuɲaa la le. Fatoumata Jawara, baluwo mu ɲoo buuɲaa le ti. Kumakaŋo doo be jee, a maŋ ɲaŋ na bo la i daa kono, i daa huwo kono, ite ɲanta i daa la soroŋ na. Bari moolu ye i ke talendi, i ye i wafati talendi, wo le kamfaa be i fee ɲoo la. So UDP le ke jee, fo NPP le ke jee. With the 10 député, 10,000. Bari biriŋ soojaroolu ye i bula, UDP nkoolu wolu le samba France. I taata i ye i kuu jee, i ye bayoolu seyi i ye a dii i la, because i bi taa jee i ka a miira ali mu doo, ali buuru sunkutindiŋo. Time i bi taa France, i ka a miira ali muudu sunkutindiŋo, wo le mu i ti. Niŋ i ye i je fo i bala si fee, moo wo moo ye i je a bala ka fee ne. Bii niŋ i naata UDP nkoolu ko i bala faata i ye ne, i maŋ karaŋ londoo soto, bari i si i faasaa puru i ye taa député buŋ kono, i ye wo ke i la. Jee, i ko i ye wolu jamfa, i kana loo wolu la, i ka wolu neŋ neŋ la la. Daliloo le, muŋ ne faŋo mu i la daliloo, ite ka moolu neŋ? Nduŋ ite ko mu honorable muumewo le ti. Wayi. Atolu kay ali maŋ respectoo soto, ali ŋa ɲoo buuɲaa. Niŋ ali taata député buŋ kono, a maŋ ke ali bi taa jee le ka taa moolu kanjandi jee, ka taa moolu neŋ, nafaa te wo la. Bankoo ye miŋ fo, ali baara wo la, wo le kummaayaata. Ka tara député buŋ kono, i be moolu kanjandi la, ite be i la Angale kaŋo kunna faliŋ na jana. So i ko Maimuna Sise Dabo, i ye wo le fanaŋ nominee. Gambia le ka diyaa to. Beteyaata. Wolu doolu bota naŋ Amerika, i naata sii Gambia. Moolu be Gambia, i ko i be Barrow support kaŋ, i maŋ place dii wolu la. Sidi Njai wolu doolu naata, Sidi Njai ye place soto. Adama Barrow niŋ minnu faŋolu bota ɲoo la UDP. Oh, bari atolu kay nte bala ka faa atolu ye ne. Ndeysaan. N bala ka faa ali ye ne, billahi, Adama niŋ atolu miŋ bota naŋ UDP. Lamin Camoolu niŋ moo doolu, billahi. Because nte buka a moyi, aniŋ minnu faŋo bota naŋ UDP, a ye place kummaa faŋo dii wolu la. N nene buka a moyi a ye place dii i la faŋ. Fabu Sane wolu, aniŋ doolu, niŋ doolu, doolu, doolu. Ite banna jee. M maŋ a loŋ a be place jumaa le dii, m bota ŋa a lamoyi foloo. Place jumaa a be meŋ dii la Fabu wolu doolu. Layi, ɲiŋ mu kaawu kuu le ti de. Ite niŋ moolu ye bo kafoo miŋ kono, i niŋ i ye taa. Sidi Njai miŋ ko Adama te kalindi la Gambia. Ka naa muru ka Gambia la palaasoo ɲiŋ ka wo dii Sidi Njai la. Sidi Njai miŋ ko Adama te kalindi la Gambia. Adama Barrow niŋ minnu bota ɲoo la UDP, a ye wolu fili jee. Yoo. Bari wo beteyaa baata wolu to le. Wolu ali mee kana palaasi faŋo soto. Wo le faŋo beteyaata. Wo ceekuuta baake. Adama ye a ceekuu le. Sidi Njai. Sidi Njai miŋ ye keloo wulindi Gambia. Ala le jisumaa boŋ jee. Kaatu moo miŋ ye karte faya already, ite ko wo te kalindi la. Bii i ko a ye wo le ke, a ye wo le nominate. Sidi Njai. Ndeysaan. Aniŋ Dusano, wolu doolu te place mara noo la because i maŋ karaŋ. Ndeysaan. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Oh, balafaa warata baake. Ndeysaan. Aniŋ Fabu Sane wolu. Oh. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Ndeysaan. Ntolu be n diyaamuŋ ne de. Ntolu lafita miŋ na wo keta le. Wo dammaa kaaɲanta. Hani ɲiŋ député luuloo doroŋ, fo député naani lem baŋ. Ŋa wolu miŋ fada kasi jee, wo dammaa kaaɲanta ntolu ye ne. Hani ŋa wo dammaa le faŋo win, it's all right. Ntolu ɲanta wo celebrate la le, because ŋa a fo, ŋa miŋ fo ŋa wo ke le. Wo dammaa kaaɲanta. Sako i konta député luulu faŋo soto la.